başlıyorum. 네, 그럼 김우진 웹마스터님 나와주세요. Başla. 네, 안녕하세요. 로얄마스터 김우진입니다. Herkese merhaba, ben Royal Master Kim Ujin. 네, 이렇게 많은 분들과 함께 줌 미팅을 하게 됐는데요. Böyle çok fazla kişiyle toplantı yaptığımız için mutluyum. 네, 저는 소개를 해주신 것처럼 크라운 마스터이신 저희 어머니와 함께 애터미 사업을 하고 있습니다. Biraz da önce de benim hakkımda bilgi verildiği gibi Crown Master olan annemle beraber bu işi yapıyorum. 저희 어머니가 애터미에서 성공하시는 모습을 보고 제가 애터미에 관심을 갖게 되었는데요. Ben de annemin Atomi'ye başlayıp Atomi'de başarılı olduğu o görüntüyü gördükten sonra Atomi'ye karşı ilgi duymaya başladım. 그 2019년도에 저희 어머니가 로얄 마스터로 승급을 하셔서 그 애텀이라는 회사에서 여행을 보내주게 됐어요. 2019 yılında annem Crown Master seviyesine ulaşmış ve daha sonrasında Royal Master seviyesine ulaşmıştı ve bizi beraber bir yat tatiline gönderdiler. 그게 유럽에서 하는 그 크루즈 여행인데요. Bu Avrupa'da olan bir yat tatiliydi. 제가 여행을 가서 애터미에 대해서 알게 된 거죠. Ben de o seyahatte aslında Atomi ile ilgili birçok bilgiyi öğrenmiş oldum. 왜냐하면 저는 그 전까지 자동차를 전공을 해서 대한민국에서 자동차 회사인 이제 현대자동차에 그 취업을 하기 위해서 준비를 하고 있었는데요. O zamana kadar aslında öğrenim hayatında otomotiv sektörüne ilgi duymuş. Üniversitede yine otomotivle ilgili bir bölümü okumuş. Aslında Kore şirketi olan Hyundai'ye girmek için aslında hazırlıklar yapan biriydim. 그 여행을 하면서 많은 분들과 그러니까 애터미를 하시는 많은 분들과 얘기를 하게 됐어요. Tabii ki bu seyahatte de atımı yapan birçok insanla konuşma fırsatım oldu. 그때 저희 어머니처럼 그 로얄 마스터로 승급하신 분들과 함께 여행을 하게 됐는데 O zaman da tabii ki annem gibi aynı annemin seviyesinde olan Royal Master birçok kişiyle beraber bir seyahat fırsatımız olmuştu. 그 애터미에서 로얄 마스터라고 하면은 성공했다라고 표현을 하거든요. 근데 그분들의 자녀분들이 애터미 사업을 하는 거를 제가 이제 본 거예요. O zamanlarda Royal Master olduklarında aslında başarının çok büyük bir seviyesini tamamlamış, başarmış kişi olarak adlandırıldıklarını söylemişlerdi. Ama onların başarmış olmasına rağmen çocuklarının da bu işe ilgi duyması bana çok şaşırtıcı gelmişti. 이게 튀르키예라는 나라에서는 다단계 네트워크 마케팅의 이미지가 뭐 어떤지 다른 나라에서는 잘 moru지만 한국에서는 좀 안 좋은 이미지로 생각을 하거든요, saram들이. Tabii ki Türkiye'de network işlerine karşı böyle çok seviyeli şirketlere karşı nasıl bir düşünce veya ön yargı var diğer ülkelere nazaran bilemem ama Kore'de bu işlere yani network işlerine karşı büyük bir ön yargı var. 왜냐하면 애터미는 물론 좋은 다단계라고 표현을 할 만큼 괜찮은 회사인데 한국에서 많은 다단계 회사들이 안 좋은 행동들을 많이 했어요. Tabii ki Atomi ne kadar yasal ve iyi ilkelere sahip bir şirket olarak tanımlanmış olsa da arka planda Kore'de yasa dışı olup aslında hani ülkeye de kayıtlı olmayan çok fazla network şirketi var. 다른 사람들한테 피해를 주고 그리고 필요하지도 않는 물건 강제로 사게끔 하고 그런 행동들을 애터미가 아닌 다른 다단계 회사들이 했고 그렇기 때문에 한국에서는 다단계에 대한 이미지가 안 좋거든요. İnsanların hiçbir şekilde ihtiyaç duymayacağı ürünleri insanlara ısrarla pahalı fiyatlara satarak insanları zor duruma sokan çok fazla network şirketi olduğundan dolayı eskiden tabii ki network'e karşı bir ön yargı da bu şirketler yüzünden Kore'de oluşmuş durumda. 근데 제가 이제 여행을 가서 보니까 부모가 애터미에서 성공을 했는데 자녀들도 애터미 사업을 하는 거예요. Ama bu seyahatte gördüğüm şey zaten annesi ya da babası bu işi yapan insanlar ve belli bir başarıya gelmiş insanların kendilerinin de bu işi yapması bana çok ilginç gelmişti. 그리고 젊은 사람들이 애터미 사업을 하면서 돈을 벌고 그리고 성공해 가는 모습을 보면서 애터미가 궁금해지기 시작을 했습니다. Çok normal insanların Atomi'de başarılı olmuş olduğunu ve onları kazandığı paraları gördükten sonra da ben de Atomi'ye ilgi duymaya başladım. 저는 어렸을 때부터 돈을 많이 벌고 싶었거든요. Küçüklüğümden beri parayı çok fazla kazanmak istiyordum. 근데 애터미가 알고 보니까 많은 돈을 벌 수 있는 사업이더라고요. Atomi'yi araştırdıktan sonra da Atomi gerçekten büyük paralar kazanabileceğim bir işti.
그리고 저는 평생 동안 일을 하기가 싫었어요. Ve hayatım boyunca da belirli bir işte çalışmak istemiyordum. 근데 애터미 사업은 평생 동안 일을 하지 않아도 내가 멤버십을 만들어 놓으면 그 멤버십에 의해서 내가 죽을 때까지 수당을 주고 그 내가 죽어서도 내 자녀한테 그 수당이 상속이 된다는 거예요. Ve Atomi'de yapacağım, oluşturacağım gelir belirli bir zaman yatırım yapıp çalıştıktan sonra ben çalışmasam bile bana gelir getiren bir işken aynı zamanda sadece benim para kazanmamı değil bu ay değil yani bu konu miras bıraktıktan sonra benim çocuklarımın, torunlarımın da para kazanmasını sağlayabilecek bir işti. 그래서 제가 그 여행을 하면서 애터미에 대해서 궁금해졌고 한번 한국에 돌아가서 애터미를 제대로 알아봐야겠다 이렇게 생각을 하게 됐습니다. O yüzden bu seyahatte Atomi'ye karşı çok fazla ilgi duymaya başlayıp Kore'ye gittikten sonrasında bu şirketi iyi bir şekilde araştıracağım demiştim kendime. 왜냐하면 제가 여행을 하면서 많은 분들과 애텀이라는 회사에 대해서 얘기를 나눴을 때 제가 어떤 생각이 들었냐면 내가 취업을 하는 것보다 애터미 사업을 하면서 이런 시스템 소득이라는 것들을 만들어 놓아야겠다라는 생각을 많이 하게 된 거죠. Tabii ki o seyahatte çok farklı insanlar, farklı yaşlar ve farklı meslek grubunda insanlarla sohbet ettiklerimde o insanların verdiği tavsiyeler doğrultusunda benim de düşündüğüm gerçekten bir şirkete çalışan olarak girmeye çabalamaktansa bu işte bir gelir oluşturmaya çalışmak çok daha mantıklı diye böyle bir karar verdim. 그래서 제가 애터미 사업을 시작한 결정적인 이유는 이 애터미 사업이 결국에는 돈을 버는 일을 끝내는 사업이기 때문에 저는 애터미 사업을 시작을 했습니다. Yani benim sonuç olarak Atomi'ye başlamaktaki ana sebebim ne derseniz Atomi'de parayı kazanmak için yani parayı kazanıp daha sonrasında hiçbir şekilde çalışmasanız ve gelir elde edebileceğiniz bir fırsat var. Yani aslında çalışmayı bitiren bir iş. 요즘 100세 시대라고 해요. Artık insanların 100 yaşına kadar yaşayacağı söyleniyor. 대부분의 사람들이 100살을 넘겨서 산다는 뜻이거든요. Tabii ki bazı kişiler de 100 yaşını aşkın şekilde de yaşıyor. 그래서 올해 태어난 아기 같은 경우는 이제 150살까지 살 수 있대요. Yani bu diyelim bu senelerde veya ileriki senelerde doğan bir çocuk artık 100 yaşından daha fazla da yaşayabilecek. 그러니까 그만큼 과학 기술도 좋아지고 그리고 삶의 질이 올라가기 때문에 사람들이 죽지 않고 이제 오래 살 수 있다는 거죠. Bunun sebebi ise tıbbın her geçen gün ilerlemesiyle beraber yaşam kalitesinin her geçen gün artması, insanların aslında daha refah bir ortamda yaşayarak daha uzun yıllarda yaşamasının tahmin edildiğinden dolayı böyle söyleniyor. 근데 이런 것들을 생각을 해봤을 때 이제 한국에서는 보통 50대에서 60대 사이에 은퇴라는 걸 하게 돼요. Tabii ki arka tarafta böyle gerçekler olsa da Kore'de 50-60 yaşlarında emekli oluyorsunuz. 그러면 내가 100살까지 산다면 30년에서 40년은 내가 일을 하지 않고 살아야 되는 그런 기간인 거예요. Eğer 100 yaşına kadar yaşayacak bir insan 100 yaşına kadar yaşayacak diye tahmin ediliyorsa emekli olduktan sonra yine 30-40 yıl aslında bir çalışma dönemi, bir gelir kazanma dönemi olması gerekiyor. 만약에 저 같은 경우도 제가 애터미가 아닌 다른 회사에서 일을 하게 됐다면 결국에는 그 회사에서 은퇴를 하게 돼야 된다는 거죠. Tabii ki benim durumumu düşünürseniz mevcutta bir şirkette çalışıyor olsaydım 50-60 yaşlarında o şirket ne kadar da başarılı olursam olayım emekli olmak zorunda kalacaktım. 왜냐하면 제가 계속 일을 하고 싶다고 그 회사를 다닐 수 없잖아요. 그 회사에서 나가라고 하면 나가야 되고 그게 이제 보통은 한국에서는 50에서 60세 사이라는 거죠. O şirketinde ne kadar çok çalışmak istediğiniz, ne kadar azimli olduğunuz fark etmeksizin şirket size artık işten çıkmalısın dediğinde işi bırakmanız gerekiyor. Tabii ki bu da sizin 50-60 yaşlarınızda gerçekleşen bir durum. 그럼 제가 그 이후에 돈을 벌기 위해서 30년, 40년은 또 다른 일을 해야 된다는 거예요. Yani o iş bittikten sonra yine geçimimi sağlamak için 30-40 yıl başka bir iş bulup çalışmam gerekiyor. 근데 그때는 제가 늙어 있겠죠. Ama o zamanlar zaten ben yaşlanmış olacağım. 그래서 제가 늙어 있으니까 많은 회사나 많은 직장에서 저를 써주지 않아요.
Zaten ben yaşlanmış artık genç bir güç olmayacağım için de hangi şirkete gidersem gideyim beni verimli bulmayacaklardır. 그래서 저는 어떤 생각을 했냐면, 아, 그럼 내가 계속 평생 일을 할 수 없으니까 평생 일할 돈을 벌어놓거나 아니면은 내가 죽을 때까지 일을 하지 않아도 돈이 나오는 그런 시스템을 만들어놔야겠다라는 생각을 하게 됐습니다. O yüzden ben de eğer 50-60 yaşlarımdan sonrasında bir yerden emekli olacaksam ve bir yerde çalışmayacaksam emekli olduktan sonra ben ölene kadar yaşamımı idare eden parayı ya şimdiden hazırlamalıyım ya da bir sistem oluşturup ben çalışmasam bile artık yaşım ilerlemiş olsa bile bana gelir getiren bir sistemi kurmalıyım diye karar verdim. 그래서 여러분들 뭐 아시는 세계적인 부자인 그 워렌 버핏이 이런 얘기를 했잖아요. 내가 잠자는 Evet. 동안에도 소득이 나오지 않으면 나는 평생 동안 일을 해야 된다. 이런 얘기를 했거든요. Dünyaca ünlü Hı. Dünyaca ünlü Amerikalı yatırımcı Warren Buffett'ın dediği gibi eğer siz uyuduğunuzda da size gelir getiren bir sistem oluşturmazsanız ölene kadar çalışmak zorunda kalırsınız diye bir sözü var. 그래서 여기 이제 많은 분들이 애터미를 통해서 돈을 벌기 위해서 오셨을 거예요. Tabii ki bu toplantıya da birçok insan Atomi sayesinde para kazanmak için girdi. 근데 애터미에서 주는 소득의 핵심은 내가 잠을 자는 동안에도 내 파트너들은 물건을 쓰고 그 소득에 의해서 내가 수당을 받는다는 게 애터미 소득의 핵심이라고 저는 생각을 합니다. Atomi'nin tabii ki gelirin temelini hani gelirin temel vizyonunu benim bu işi yapıp bir sistem oluşturup ben uyuduğumda veya farklı bir işle ilgilendiğimde fark etmeksizin benim alt ekibimde bulunan tüketicilerin ürünleri sürekli kullanmaya devam etmesiyle oluşturulmuş bir gelir sistemi var. 그래서 뭐 구글이라는 사이트에 100세 시대에 대해서 검색을 해보면 이런 내용들이 나와요. Eğer Google'da 100 yaşına kadar hani 100 yaş çağının özelliklerini araştırırsanız ekrandaki yazılar çıkıyor. 여기 보시면 뭐라고 적혀 있냐면 Buraya bak ekrandaki yazılara bakabilirsiniz. 그 100세 시대의 특징이라고 해서 돈이 계속 나오지 않는 이상 노후를 안정적으로 감당하기가 어렵다라는 내용이 나오거든요. Ekrana baktığınızda en sonda bireysel emekli maaşı sürekli olarak gelmediğinde ve böyle bir çağda olduğunda istikrarlı bir şekilde yaşamını sürdürebilecek aslında insanlar bulmak çok zor olacak diye bir not var. 그래서 여기서 핵심은 계속 돈이 나와야 된다는 거예요. 그런 시스템을 우리가 갖고 있어야 안정적인 삶을 살 수 있고 정말 편안한 노후를 보낼 수 있다는 거죠. Yani böyle bir çağda güvende kalabilmek için aslında güvenli bir yaşam sürdürebilmek için sizler çalışmasanız bile sizlere gelir kazandıran bir sistemi oluşturmamız gerektiğinin aslında en büyük göstergelerinden biri. 그래서 이런 그 비교를 많이 해요. 노동소득과 시스템 소득이라는 그 소득의 차이에 대해서 많이 얘기들을 하거든요. Tabii ki bizler de yani başarmış insanlar da işçilik geliriyle beraber sistem geliri arasındaki büyük farkları sürekli olarak dile getiriyorlar. 그 여기 보시면 아시겠지만 95%의 사람들이 노동소득에서 일을 한대요. Tabii ki tabloya da baktığınız gibi aslında insanların %95'i işçilik geliriyle hayatını devam ettiriyor. 반대로 5%의 사람들만이 시스템 소득으로 돈을 번다는 거예요. Geriye kalan aslında %5'lik dilimde bir sistem geliri, girişimci, sermayeci gibi aslında özelliklerle paralarını kazanıyorlar. 그러면은 정말 대부분의 사람들이 노동소득으로 돈을 벌지만 Tabii ki birçok insan yani insanlığın çoğu aslında işçilik geliriyle hayatını sürdürürken 반대로 95%의 노동소득을 하는 사람들이 가져가는 돈은 5%의 돈만 가져간다는 거죠. yani aslında %95 insanların %5 parası diğer %5 insanların %95 parasına tekabül ediyor. 반대로 시스템 소득은 5%의 사람들만 시스템 소득으로 돈을 벌지만 5%의 사람들이 나머지 95%의 돈을 벌어간다는 거예요. Yani aslında çok %5'lik dilim gibi çok az bir dilimin sistem geliriyle sistem gelirini oluşturması aslında diğer insanların çalıştığının %95 paranın tamamının bu tarafa girmesi demek. 그럼 여기서 알 수 있듯이 대부분의 사람들이 노동소득에서 일을 하는데 반대로 돈을 많이 버는 건 시스템 소득을 가진 사람들이 돈을 더 많이 번다는 거죠.
Yani insanların alışmış olduğu geleneksel iş tipi olan işçilik gelirlerin insanların %95'i yapmış olsa da aslında en fazla parayı kazanan kısım %5'lik sistem gelirini oluşturan insanlar. 왜 이런 차이가 발생을 할까요? Yani sizce neden böyle bir fark oluşuyor? 저는 왜 이런 차이가 발생을 하냐고 생각을 한다면 노동소득은 나 혼자만 돈을 벌기 때문에 그렇다고 생각을 하거든요. Tabii ki ben burada arada niye böyle büyük bir fark diye düşündüğümde aklıma gelen ilk olarak işçilik geliri kişiseldir. Yani ben çalışırsam ben para kazanırım. Başka biri para kazanmaz mantığıyla işliyor. 예를 들어서 내가 회사를 다니는 거는 내 능력과 내 시간을 돈이랑 바꾸는 거예요. Yani bir şirkette çalıştığınızda sizin yeteneklerinizi, sizin bilginizi aslında parayla değiştirmiş oluyorsunuz. 그거는 나 혼자만의 능력과 시간인 거고 다른 사람의 능력과 시간을 이용해서 내가 돈을 벌지는 않잖아요. Burada aslında o şirkette çalıştığınızda yani sizin zamanınız ve sizin bilginiz önemli. Bu yüzden diğer insanların ne gibi bilgilere sahip olduğu hiç önemli değil. 그리고 반대로 애터미 같은 시스템 소득은 내 능력과 내 시간, 내 자본도 내 걸로 인정을 해주지만 다른 사람의 능력과 돈, 시간도 내 거로 같이 인정을 해줘요. Ama sistem geliri olan Atomi işinde tabii ki benim çabam, benim yeteneklerim ve benim zaman yatırımı yapmam oldukça önemliyken ben bunları yaparken aynı zamanda benimle beraber çalışan partnerlerin de yeteneğine, verdiği çabaya ve verdiği zamanla da ben sistem gelirime katkıda bulunabiliyorum. 한마디로 다른 사람의 능력과 노력, 그리고 다른 사람의 어떤 인맥, 그런 것들로 내가 성공을 할 수 있다는 거죠. 애터미 사업이. Yani Atomi içinde başka insanların yetenekleriyle, çabalarıyla ve onların çevresiyle, onların network'üyle başarılı olabiliriz demek oluyor. 그래서 시스템 소득은 내가 일을 하지 않아도 na한테 지속적으로 소득을 주는 그런 사업, 그리고 그런 소득이잖아요. O yüzden sistem geliri ben bir zaman çalışıp yatırım yaptıktan sonra ben çalışmasam bile bana gelir elde ettirmeye çalışan, gelir elde eden bir gelir sistem olmuş oluyor. 그래서 제가 언제 이런 시스템 소득을 가져야겠다라고 생각을 했냐면, Ben ne zaman böyle bir gelire mutlaka sahip olmalıyım diye düşündüm derseniz, 저희 어머니가 한 10년 전쯤에 병원에 오래 입원을 하셨었어요. benim annem 10 yıl boyunca uzun bir süre hastanede kalmak zorunda kaldı. 저는 아버지가 일찍 돌아가셔가지고 어머니가 저희 동생과 저를 이제 키우셨는데요. Benim babam çok erken bir yaşta vefat ettiğinden dolayı beni ve kardeşimi sadece annem büyüttü. 어머니가 한 6개월 동안 입원을 하시면서 일을 전혀 못 하셨어요. Annem yaklaşık 6 ay hastanede kaldığından dolayı tabii ki fiziksel olarak bir yerde çalışamadı. 그때는 저와 저희 동생이 어렸기 때문에 저희 어머니가 모든 돈을 버셔야 됐거든요. O zamanlar ben de kardeşim de çok küçük yaşlarda olduğumuzdan dolayı tabii ki para kazanması gereken tek kişi annemdi. 근데 저희 어머니가 6개월 동안 일을 못 하셨는데 저희 가정에 그리고 저희 생계에 전혀 지장이 없었어요. Ama annem 6 ay boyunca hastanede yatıp hiçbir şey yapmadığı durumda bile bizim evimize yani bizim gelirimizde veya bizim ekonomik durumumuzda herhangi bir aksama kesinlikle olmadı. 근데 그때는 제가 애터미에 대해서 잘 몰랐기 때문에 이게 왜 그게 가능했는지 이해가 안 됐거든요. O zamanlar atomiyi bilmediğimden dolayı böyle bir şey nasıl mümkün olabilir? Yani annem hastanedeyken gelirimizde herhangi bir aksamanın olmaması nasıl gerçekleşebilir? Çok merak ediyordum. 근데 제가 애터미 사업을 알고 나서 보니까 우리 어머니가 그때 당시에 이미 애터미를 통해서 일을 하지 않아도 시스템 소득이 나오는, 돈이 나오는 그런 멤버십을 만들어 놓으셨구나가 이제 제가 알게 된 거예요. Ama atomiyi öğrendikten sonra şimdi düşündüğüm şey demek ki annem o zamanlarda hasta olmadan önce atomide kendisi çalışmasa bile para getirecek bir sistemi çoktan oluşturmuştu. Bu yüzden kendisi nerede olursa olsun fark etmeksizin ona gelir zaten geliyordu. 그래서 제가 그때 무슨 생각을 했냐면, 내가 한 살이라도 더 젊을 때, 그리고 조금이라도 더 건강할 때, 이런 애터미 사업을 해서 내가 멤버십을 구축해 놔야지만 내 미래가 정말 편안한 미래가 될 수 있겠다, 돈 걱정 없는 미래가 될 수 있겠다라고 생각을 하게 됐습니다. Tüm bu olayları ve sebepleri anladıktan sonrasında düşündüğüm tek şey bir yaş bile olsa
daha henüz sağlıklıyken, enerjim varken bu işe başlamalı, kendi grubumu oluşturmalı ve bu gruptan sistem geliri kazanacak şekilde aslında büyütmeliyim diye düşünüp buna karar verdim. 왜냐면 세상은 알 수 없기 때문에 제가 언제 아플지 모르고 또 제가 어떤 일이 생길지 모르잖아요. Dünyanın nasıl bir yer olduğunu bilmediğimizden ve her gün belirsiz çok fazla olayla karşılaştığımızdan dolayı ne zaman hastalanacağımı, ne zaman çalışamayacak duruma geleceğimi ben bilemem. 그래서 내가 어떤 애터미가 아닌 다른 회사에 들어가서 월급이라는 것들을 받으면서 노동소득으로 돈을 버는 것보다 애터미 사업을 해서 이런 멤버십 sodık, 시스템 소득을 만들어 놔야겠다고 생각을 하게 된 거죠. O yüzden herhangi bir şirkete girip orada maaşlı bir çalışan olmaktansa zamanımı ve çabamı yatırarak Atomi için işi içerisinde bir sistem geliri oluşturmam gerekiyor diye karar verdim. 그래서 저는 애터미 사업을 지금 5년 동안 해서 애터미에서 시스템을 만들어 나가고 있고, 그리고 제가 일을 하지 않아도 소득이 되는 그러한 시스템 소득을 저는 애터미에서 지금 받고 있습니다. Şu an Atomi'yi yapalı 5 yıl oluyor ve 5 yıl içerisinde Atomi'de ben çalışmasam bile bana gelir elde ettirebilecek bir sistem gelir yapısını oluşturdum. 그래서 많은 분들이 저한테 여쭤보세요. 애터미 선택을 하기를 잘했어요? 이렇게 많이 여쭤보시거든요. Tabii ki birçok insan da bana böyle genç yaşta Atomi'yi tercih ettiğin için doğru mu yapmışsın diye fikirlerimi soruyor. 근데 그런 질문을 들었을 때 저는 당당하게 얘기하거든요. 애터미 선택을 하기를 너무 잘했다. 이렇게 말씀을 드려요. Bu yüzden böyle soru aldığım andan itibaren oldukça özgüvenli bir şekilde Atomi'yi yaptığım için, yani ne kadar erken başlarsam başladığım için çok iyi yaptığımı ve sonuçların çok güzel olduğunu söylüyorum. 왜냐하면 제가 애터미에서 많은 돈을 벌고 그리고 애터미에서 이런 시스템 소득을 받는 것도 물론 중요하지만 더 중요한 게 있거든요. Tabii ki Atomi işini yaparak burada bir çabaladıktan sonra bir sistem geliri yapısı oluşturmak ve buradan gelir elde etmek çok önemli ama başka önemli şeyler de var. 저는 지금의 애터미보다 애터미가 미래에 더 잘 될 거라는 확신이 있어요. Benim düşüncem şu anki Atomi değil de bundan sonraki gelecekteki Atomi'nin çok çok başarılı olabileceğine ben oldukça eminim. 이게 무슨 얘기냐면 제가 아무리 지금 애터미를 통해서 돈을 벌고 시스템 소득을 벌어도 이 애터미 사업이 점점 안 좋아지거나 아니면 애터미의 비전이 없는 sa업이면 제가 불안함을 가지고 애터미 사업을 할 텐데 그렇지가 않거든요. Bunun anlamı ne derseniz, eğer ben gerçekten bu işi yapmak isteyen, çok çabalayan, zamanını ve çabasını buna yatıran bir insan olup da şu an gerçekten iyi gelirler kazansam bile, eğer şirket geleceğe dair bir vizyon ifade etmiyorsa ve geleceğdeki durumu bir kararsızlık içerisindeyse, o zaman benim çalıştığım ortam ne kadar tutkum olursa olsun huzursuz bir ortam olur ve bunu uzun süre devam ettiremem. 왜냐하면 저는 애터미가 시대에 맞는 사업이라고 생각을 합니다. Ben Atomi'nin normal dönemlere, gelişen bu çağa uyan bir iş olduğunu düşünüyorum. 그러니까 시대에 맞는 사업이라는 게 뭐냐면 여러분들 돈이 뭐 튀르키예라는 나라는 어떤지 잘 moru겠지만 한국에서는 그리고 대부분의 na라에서는 돈이 오프라인보다는 온라인으로 많은 돈이 모여요. Tabii ki şu an dünyanın farklı, hani her yerinde, tabii ki Türkiye'de nasıl bir ekonomi var bilmiyorum ama artık para yani direkt olarak nakit olarak görülmektense, nakit olarak el değiştirmektense her şey arka planda online'da dönüyor. 예전에는 많은 사람들이 어떤 쇼핑을 하거나 물건을 살 때 내 근처에 매장에 가서 물건들을 많이 샀거든요. Eskiden insanlar alışveriş yaptıklarında, bir şeye ihtiyaç duyduklarında evlerinin yakındaki böyle dükkanlara gidip aslında tanıdıkları olan dükkanlarla alışveriş yapıyorlardı. 근데 요새는 온라인으로 대부분의 물건들을 많이 삽니다. Ama bu dönemlerde artık insanlar online üzerinden hiçbir şekilde dışarı çıkmadan alışveriş yapıyorlar. 그게 젊은 사람뿐만 아니라 나이가 있고 연세가 드신 분들도 오프라인 매장보다는 온라인 매장에서 쇼핑을 하는 게 한국에서는 대중화가 됐거든요. Bu artık sadece gençler için değil, orta yaşlı olan insanlar da normal dışarı çıkıp bizzat dükkanları ziyaret ederek alışveriş yapmaktansa birçok ürünlerini online'dan sipariş etmeye veya başkalarına icaraat ettirmekle alışveriş yapıyorlar.
이 말은 앞으로는 더 그게 심해질 거라는 거죠. 대부분의 돈이 온라인 매장보다는 오프라인 쇼핑몰로 많은 돈이 모이게 될 거예요. Tabii ki bu da aslında ilerleyen dönemlerde yani biraz daha ilerledikçe çok daha ciddi durumlara gelecek. Neredeyse çevrim dışı paralar gözükmeyecek ve bütün para arka planda online'a dönmüş olacak. 그러면 내가 이런 온라인 쇼핑몰을 운영을 한다는 것 자체가 미래 비전이 있는 사업을 한다는 거예요. Bu yüzden böyle online bir işi yapmanız demek aslında gelecekle ilgili bir vizyon ifade ettiğinizi gösterir. 근데 애텀이라는 사업이 온라인 쇼핑몰을 내가 운영을 직접 하는 그런 일인 거죠. Tabii ki Atomi işi de aslında sizin bir online sitenizin olup o online site sizinmiş gibi yönettiğiniz bir iş. 애텀이라는 회사가 각 개인한테 뭐 저나 아니면 여러분들한테 이 애터미의 온라인 쇼핑몰을 주는 거예요. Atomi denen bu şirket aslında Atomi online sitesini bu işi yapmak isteyen girişimcilere sanki kendi siteleriymiş gibi ödünç veriyor. 그래서 내가 이 애터미가 주는 온라인 쇼핑몰을 갖고 나도 온라인 쇼핑몰을 이용하지만 내 쇼핑몰을 이용할 그런 소비자나 아니면 사업자들을 만들어 나가면 되는 사업이라고 생각을 합니다. Bu yüzden Atomi işi de benim aslında kendi ihtiyaçlarımı karşılamak için Atomi online sitesini kullandığım, daha sonrasında başka insanların da kendi ihtiyacını karşılamak için online siteyi kullandırmasına yardımcı olarak kendi sistemimi kurduğum bir iş oluyor. 근데 많은 분들이 이렇게 생각할 수도 있어요. 아, 나는 인맥이 많이 없고 나는 자본이 많이 없어서 과연 애터미 사업을 잘 할 수 있을까? 이런 생각을 하실 수도 있거든요. Tabii ki bazı kişiler benim çevremde çok fazla insan yok ya da benim bu işe yatıracak bir sermayem yok diye düşünüp bu işi yapmamakta kararsız kalabilir. 근데 제가 애터미 사업을 하면서 느낀 거는 인맥이 없어도 그리고 내가 지금 가진 돈이 없어도 애터미에서 성공하는 데는 전혀 지장이 없어요. Ama benim şu ana kadar Atomi yaptığımda edindiğim deneyim ve çevremde başarmış insanlardan gördüğüm tecrübeyle, yani deneyim sözleriyle beraber Atomi iş içinde ister sermaye yatırımınız olmasın, isterse çok fazla tanıdığınız olmasın, bu başarıda herhangi bir etken değil. 저도 인맥이 진짜 없었거든요. 왜냐면 애터미를 하기 전에 제가 뭐 회사를 다니거나 사회에 경험이 있었던 것도 a니고 그리고 젊었기 때문에 어렸기 때문에 저는 인맥이 없는 상태에서 애터미를 시작을 했습니다. Benim de bu işe başladığımda çok fazla tanıdığım yoktu. Çünkü öncesinde ne bir şirkette çalışıp bir çevre edinmiştim, ne de normalde çok sosyal olduğumdan dolayı hani çevremde çok fazla insan tanıdığım vardı. Bu yan baştan benim başladığımda da tanıdığım fazla kişi yoktu. 근데 저는 지금 제 소비자나 회원들이 4만 명이 넘거든요. 전 세계에. Ama benim şu an tüm dünyadaki üye sayım 40 bini aşıyor. 이게 어떻게 가능하냐면 아까도 얘기한 것처럼 애터미는 내 인맥도 내 인맥으로 인정을 해주지만 내 파트너의 인맥도 내 인맥으로 인정을 해주는 거예요. Tabii ki böyle bir şey nasıl mümkün oluyor derseniz Atomi içerisinde sizin tanıdığınız kişiler zaten sizin ekibinizde yer alabiliyorken sizin tanımadığınız ama sizin ekibinizde mevcutluğu üye olmuş kişiler de sanki sizin tanıdığınızmış gibi aslında sistemde gözüküyor. 그리고 스폰서랑 나랑 같은 줄을 공유를 하기 때문에 스폰서가 내 밑에 달아주는 인맥도 내 인맥으로 인정을 해주는 거예요. Ve sponsorla benim oluşturduğum kol aslında bazen aynı kolda çakıştığından dolayı sponsorun tanıdığı bir kişi de benim ekibimde yer alabiliyor. 그래서 저도 인맥이 많이 없었지만 제 인맥도 인맥으로 인정을 해줬고 제 인맥에서 나오는 사람, 제 인맥에서 소개로 나온 사람도 똑같이 제 인맥으로 인정을 해주니까 그렇게 끊임없이 연결이 됐고 그러다 보니까 이런 많은 회원들이 제 밑에서 애터미 사업을 하고 애터미 제품을 쓰게 됐다고 생각을 합니다. Yani bu işte sadece sizin tanıdığınız kişilerin sizlerin aslında ekibinde yer alması değil, sizin tanıdığınız insanların da farklı çevrelerinin de sizin ekibinizde sürekli olan bir döngüyle yer alması, sizin çok fazla çevreniz olmasa bile bu işi yapmayı kolaylaştıran en büyük özellik. 그래서 여기 계신 분들도 다 제 파트너거든요. 제 밑에서 애터미 제품을 쓰는 그리고 애터미 사업을 하는 이런 함께 일하는 제 파트너 분들인데 Şu an toplantıya katılan herkes aslında benim ekibimde. İster bu ürünleri kullanan bir tüketici, isterse bu işi yapmak isteyen ve bunun için çabalayan bir girişimci olsun. Tamamınız benim ekibimde yer alıyorsunuz. 여기 계신 분들이 애터미 하기 전에 저를 알았던 분이 한 분도 안 계시잖아요.
Ama aranızda Atomi yapmadan önce beni bizzat olarak tanıyan bir kişi bile yoktur. 그리고 심지어 서로 태어난 국가도 다른 거죠. Ve aksine hepimizin doğduğu ülke de farklı. 근데 애터미는 그게 중요한 게 아니라 여러분들이 결국에는 제 인맥이든 제 인맥이 아니든 이게 yara분들과 제가 애터미를 통해서 연결이 되고 애터미를 통해서 만났다는 게 중요한 사실이라고 생각을 해요. Ama Atomi'de tabii ki bu şekilde farklılıklar hiçbir anlam ifade etmiyor. Sizler benim tanıdığım olmasanız bile benim aslında sizin tanıdığınız bir kişi sayesinde benim takibime girebilir ve burada da ürünleri kullanan ya da bu işi yapan biri olabilirsiniz ve bu da hangi ülkede olduğunuz vesaire hiçbir şekilde fark ettirmez. 그래서 여러분들이 쓰는 포인트를 제가 다 공유를 받고 여러분들이 회원가입하는 인맥도 제가 다 공유를 받아요. Bu yüzden sizler ister ürün kullanmak için alışveriş yapın, isterseniz bu işi büyütmek için birini üye yapın. Tamamı benimle aynı şekilde paylaşılmış oluyor. 이게 제가 애텀에서 성공한 이유고 그리고 여러분들도 성공할 수 있는 이유라고 생각을 해요. İşte benim Atomi'de kısa sürede başarılı olmamı sağlayan en büyük sebep buyken sizlerin de Atomi'de başarılı olmasını sağlayacak en büyük dayanak da bu. 저도 인맥이 많지 않았고 여기 계신 대부분의 사람들이 인맥이 많지 않을 거라고 생각을 하거든요. Benim de çok fazla çevrem yokken şu an toplantıda olan çoğu kişinin de çok fazla çevresi olmadığını düşünüyorum. 근데 적은 인맥으로도 애터미 사업을 하는 데 있어서 아무 문제가 없습니다. Çok fazla tanıdığınız olmayıp küçük bir çevreyle bile Atomi'yi yapmanızda herhangi bir sakınca yok. 왜냐하면 저의 경우처럼 여러분들도 처음에는 여러분들의 인맥으로 애터미 사업을 회원가입을 하고 애터미 사업을 하시겠지만 결국에는 여러분들이 애터미라는 사업을 하다 보면 여러분들의 인맥보다는 그 인맥에서 나오는 사람과 함께 애터미 사업을 하는 경우가 더 많거든요. Şu an mevcutta kendi tanıdıklarınızla bu işe başlamış olabilirsiniz ama daha sonrasında bu iş devam ettikten sonrasında sizin tanıdığınız kişinin tanıdığı kişinin aslında sizin sisteminize girmesiyle aslında başarılı olacaksınız. 왜냐하면 애터미 제품이 싸고 좋고 그리고 애터미 시스템이 완벽하기 때문에 누군가는 애터미 제품을 써보고 또 소개를 해주고 그리고 애터미의 꿈을 가지고 사업을 하는 사람이 끊임없이 나오게 되더라고요. Bu olayların sürekli tekrarlanmasını sağlayacak en büyük şey ise ürünlerin çok kaliteli ve kalitesine göre çok uygun fiyatlarda olması. İnsanlar kullandığında etkisini görüp başkalarına tavsiye edebilecek kadar güvenilir ürünler olduğundan dolayı ürünleri kullanıp başkalarına aktardıklarında sürekli olarak aslında bunları tanıyan, bu ürünü tanıyan yeni insanlar çıkacaktır. 그게 이제 무한 단계라고 애터미에서 표현을 하는데 단계 제한 없이 내 밑에서 일어나는 모든 것들을 다 100% 그대로 인정을 해주거든요. Böyle olduğu durumda da bu özellik sonsuz seviye diye adlandırılır. Sonsuz seviyede ister sizin üye yaptığınız, ister üye yapmadığınız kim olursa olsun yaptığı bir alışverişin puanı seviye fark etmeksizin üstlerle aynı şekilde paylaşılır. 그리고 애터미는 자본도 필요가 없거든요. Ve Atomi'de başlangıç için herhangi bir sermayeye de ihtiyacınız yok. 왜냐하면 애터미 사업을 하기 위해서 어떤 내가 매장을 갖고 있어야 되는 것도 없죠. 그리고 내가 사업을 하기 위해서 투자를 해야 되는 것도 전혀 없습니다. Çünkü Atomi işini yapıyorum dedikten sonrasında sizler bir dükkan açmanıza, bir sermaye yatırımı yapmanıza gerek yok. 그래서 애터미 사업에서 해야 될 거는 내가 애터미 제품들을 먼저 써보고 그리고 내가 애터미 제품에 만족을 했다면 나도 쓰고 그리고 함께 쓸 사람을 내가 만들므로써 그 사람도 소득을 받게 하고 나도 소득을 받는 그런 사업이라고 생각을 합니다. Yani Atomi işini sizlerin zaten mevcutta kullanması gereken ürünler olduğunu ve bunu Atomi'den aldığınızı, ürünleri kullanırsanız ve ürünler hoşunuza giderse bu ürünleri çevrenizdeki insanlara tanıttığınız, bu sayede sizlerin komisyon kazandığı ve başka insanlara da komisyon kazanması için onlarla birlikte hareket ettiğiniz bir iş olarak tanımlayabilirsiniz. 근데 저도 애터미가 처음이기 때문에 이런 애터미 사업이 저는 당연한 줄 알았거든요. 근데 대부분의 다른 다단계 회사들은 그렇지가 않더라고요. Tabii ki Atomi benim için ilk network şirketi olduğundan dolayı birçok özelliğin zaten mevcutta olması gereken mantıklı özellikler olduğunu düşünmüştüm. Ama diğer network şirketleri oldukça farklı kurallara ve farklı özelliklere sahipler. 거의 대부분의 다른 다단계 회사들이 모든 것들을 인정해주지 않아요. 그러니까 내가 소개로 그러니까 내 인맥은 다 인정을 해주지만 내 인맥이 누군가를 또 소개를 하잖아요. 그러면은 그 사람에서 일어나는 포인트를
100%다 인정을 해주지 않거든요. Diğer network şirketleri tabii ki sizin bizzat olarak üye yaptığınız insanları onaylarken aslında sizin üye yapmadığınız, sizin kendi üyelerinizin üye yaptığı kişilerinizi de belli bir seviyeye kadar onaylayıp onun altında ne kadar iyi insan olursa olsun o seviyenin altındaki hiçbir üyeyi sizin üyeniz olarak görmüyor. 그러니까 그런 회사들은 이렇게 얘기를 하는 거예요. 너가 데려온 사람은 당연히 100%다 인정을 해주는 게 맞다. 하지만 너가 데려온 사람이 또 다른 누군가를 데려온 거는 너 인맥이 아니지 않냐. 당연히 그래서 그거의 뭐 절반만 받아라. 이렇게 얘기를 하거든요. Tabii diğer network şirketleri bununla ilgili açıklaması da tabii ki bizzat olarak senin üye yaptığın kişilerin senin üyen sayılması sistemde doğruyken senin üye yapmadığın, senin altındaki bir üyenin üye yaptığı kişiler bizzat senin yaptığın üyeler olmadığından dolayı onların yarısı bile senin için onaylansa zaten bu minnettar duyulacak bir şey değil. Tüm üyeleri değil, belli oranda üyeleri sizin üyeniz saymaya devam ediyor. 근데 어찌 보면은 그게 맞는 말일 수도 있어요. 왜냐하면 내가 데려온 사람이 아니기 때문에 내가 그 사람이 물건을 구매했을 때 사실은 다 안 받는 게 맞을 수도 있잖아요. Tabii ki farklı bir açıdan düşündüğünüzde sizin bizzat üye yapmadığınız, sizin tanıdığınız biri sayesinde giren kişilerin sizin bizzat tanıdığınız olmadığı için yaptığı alışverişlerden yararlanmamanız oldukça adaletli gibi durabilir ilk başta. 근데 애터미는 감사하게도 내가 데려온 사람도 내 인맥으로 당연히 인정을 해주지만 내가 데려온 사람이 또 다른 누군가를 데려오고 또 그 사람이 또 누군가를 데려와도 같이 100% 그대로 in정을 해주는 게 진짜 애터미라는 회사에 대해서 진짜 감사하게 생각을 해봐야 되는 부분인 거죠. Ama Atomi'deki bu özellik yani ben üye yapmış olmasam bile benim alt ekibimde bulunan benim üye yaptığı insanların da tamamen ben üye yapmışım gibi görülmesi ve sistemde herhangi bir alışveriş oluştuğunda bunun puanların da eksilmeden üste doğru aktarılması tabii ki Atomi'nin içerisinde bulunan minnettar duymamız gereken özelliklerden biri ve bu özellik aslında normal bir insanın bile başarılı olmasını sağlayan en büyük özellik. 그리고 다른 회사들 같은 경우는 내가 사업을 하기 위해서 물건을 사야 되고 그리고 돈을 써야 돼요. 그러니까 투자를 해야 되는 거죠. 근데 애터미는 그게 전혀 없습니다. Ve diğer network şirketlerinde bu işi yapabilmek ve devam ettirebilmek için her ay belirli bir alışveriş oluşturmalı, her ay belirli bir satış oranı çıkarmalı ve bunu sürekli olarak devam ettirmelisiniz. Aslında ve Atomi'de bununla ilgili tabii ki herhangi bir zorunlu dayatma yok. 그러니까 사업을 하기 위해서 물건을 강제적으로 사야 되는 것도 전혀 없고, 그리고 내가 애터미에서 수당을 받기 위해서 매달 물건을 얼마 이상 써야 되는 그런 매월 유지해야 되는 그런 금액도 전혀 없는 거예요. Atomi işi içerisinde sizlerin bu işi yapması için her ay belirli bir şekilde yapmanız gereken alışverişler veya bir yatırım söz konusu olmamakla beraber bu işi aslında sürekli olarak komisyon alabilmeniz için ve her ay düzenli gireceğiniz belirli bir miktarda sipariş zorunluluğu gibi herhangi bir zorunluluk durumu kesinlikle yok. 그래서 저 같은 경우는 애터미에서 소득을 받지만 애터미 제품이 안 좋으면 안 써도 되는 거예요. 애터미라는 회사에서 저한테 어떤 것들을 요구하지 않아요. Yani diyelim sizler belirli bir ürünleri kullanmış ve o ürünlerden zaten memnunken para kazanan bir hale gelmişsiniz ve farklı bir ürün çıktığında ya da ürünler çoğaldığında ürün hoşunuza gitmiyorsa kullanmamanız yani sizin tercihinize bırakmış illa kullanacağınız diye dayatmamış bir şirket yapısı söz 근데 저는 konusu. 애터미에서 많은 돈을 벌지만 그리고 애터미라는 회사에서 저한테 물건을 의무적으로 사야 된다 이런 것도 없지만 애터미 제품을 쓰죠. 왜냐하면 애터미 제품이 진짜 좋고 진짜 저렴하기 때문에. Atom işi içerisinde bu kadar fazla para kazanırken aslında şirketin sen bu şirketten zaten bu kadar fazla para kazanıyorsun. Bu yüzden paranın bir miktarıyla her ay düzenli şekilde şu miktarda alışverişler yapman gerekiyor gibi bir zorunluluğu yok. Ama buna rağmen insanlar ne kadar fazla para kazanmaya devam ederse etsin Atom ürünlerini kullanmaya devam ediyor. Bunun sebebi ürünler uygun fiyatlı ve çok kaliteli olduğundan kaynaklanıyor. 그래서 이런 것들 때문에 진짜 내가 인맥이 없어도 애터미에서 성공할 수 있고 그리고 내가 진짜 가진 돈이 없어도 애터미에서 성공할 수 있다고 얘기를 하는 거예요. Bu kazanç planı özellikleri benim sermaye yapacak bir param olmasa da bu işi yapabilecek kadar çok büyük belki çevrem olmadığını düşünsem de aslında normal bir insanın bile başarılı olmasını sağlayacak çok temel özellikler. 그래서 애터미는 아까도 얘기한 것처럼 이런 시스템 소득을 벌 수 있는 그런 일인데요.
O yüzden atomi biraz önce de anlattığım gibi sistem işini oluşturmanız gereken bir yapı. 그러니까 애터미가 아닌 뭐 시스템 소득으로는 내가 건물을 갖고 있으면 그 건물에서 사람들이 월세 뭐 이런 것들을 내면은 임대료 이런 것들을 내면 내가 일을 하지 않아도 계속 그 돈을 받는 거죠. Tabii ki atomi sistem geliri bir sistem geliri örneğiyken atomi dışında da sistem geliri örnekleri var. Bunlardan biri ne derseniz belli bir zamanınızı ve paranızı yatırıp bir ev aldığınızı düşünün. O eve daha sonrasında bir kiracı yerleştiğinde siz ne iş yapıyor olursanız olun orada kiracı oturduğu süre ve size her ay kira geliri geldiğinde bu bir sistem geliri olur. 그리고 내가 만약에 많은 돈을 가지고 있으면 이미 많은 돈을 가지고 있으면 그 돈을 은행에다가 넣어 놓으면 은행에서 저한테 매달 이자를 주죠. Ya da diyelim çok fazla paranız var ve paranız bankada duruyor. Bankada durduğunda sürekli faiz işlediğinden dolayı bankalar size para ödüyor. Bu da bir sistem geliri örneği. 그리고 뭐 내가 노래를 한 곡 작곡을 하면은 사람들이 그 노래를 들을 때마다 내가 이제 저작권을 받잖아요. Ya da diyelim bir şarkı yazarısınız. Şarkıyı bir kez oturup zamanınızı yatırıp aslında bir şarkı yazdığınızda ve bunu bir sanatçıya verip o sürekli dile getirip sürekli aslında platformlarda çaldığında siz ondan sonra ne yaparsanız yapın o şarkıdan para kazanmanız da bir sistem geliri örneği. 그러니까 이런 모든 것들이 내가 일을 하지 않아도 돈을 주는 그러한 시스템 소득인데 저같이 평범한 사람들이 사실은 이런 시스템 소득을 받기가 쉽지 않은 거죠. Tabii ki bu biraz önce verdiğim örnekler sizler çalışmasanız bile bir kez zaman yatırımı yapıp daha sonrasında çalışmadığınızda size gelir kazandıran yapılar. Ama normal yani her insanın yapabileceği şeyler değil. 근데 애텀이라는 회사는 평범한 사람들이 아까 얘기한 이웃처럼 시스템 소득을 벌어갈 수 있는, 받을 수 있는 진짜 평범한 사람도 성공할 수 있는 그런 사업이라고 얘기를 합니다. Ama Atomi işi çok normal bir insanın bile biraz önce söylediğim özelliklerden dolayı bu işi yapabileceği sermayesi olmasın veya çok fazla tanıdığı olmasın. Yine kazanç planı özellikleri gereği bu işe başladığında başarılı olma olasılığının çok yüksek olduğu bir iş. 근데 애터미 사업이 사실은 처음부터 시스템 소득이 되는 건 아니에요. Tabii ki Atomi işi sizler bu işe başlar başlamaz en kısa hani kısa bir vadede sistem geliri kazandığınız bir iş değil. 애터미 사업도 처음에는 노동소득처럼 보일 수 있거든요. Atomi işi de yani ilk aşamalarda sanki işçilik geliriymiş gibi gözükebilir. 왜냐하면 내가 처음에 시작을 해서 딱 애터미 사업을 딱 하겠다고 해도 내 회원들이 내가 하지 않아도 늘지 않잖아요. Çünkü sizler ilk bu işi araştırmış, bu işi yapmaya karar vermiş biri olmaya karar verdim deyip ertesi gün birilerini üye yaptıktan sonrasında aslında sizler yapmayı durdurduğunuzda üyelerinizin sayısı artmayabilir. 내가 누군가에게 애터미 제품을 전달하고 그리고 애터미 정보를 주고 내가 회원 가입을 해야지만 처음에는 이 모든 것들이 이루어지거든요. İlk aşamalarda ancak siz harekete geçer, dışarı çıkar, birilerine ürünleri tanıtır, ürünleri anlatır, o kişinin üye olmasını sağlar ve o kişinin alışveriş yapmasına yardımcı olursanız ancak sizin sisteminizde değişiklikler ancak o zaman gözükür. 그러니까 애터미 사업도 처음에는 내가 모든 것들을 해야 돼요. Tabii ki Atomi işi içinde ilk başta tüm aşamalarda aslında her şeyi sizin yapmanız gerekiyor. 근데 그것을 하다 보면 1년, 2년 계속 하다 보면 어느 순간에 애터미가 노동소득에서 시스템 소득으로 전환이 되더라고요. Ama daha sonrasında bunu dediği bir yıl iki yıl odaklanarak yaptıktan sonrasında atılıyor ve siz bir şey yapmasanız bile işleyenme dönüşüyor. 그럼 그게 왜 노동소득에서 시스템 소득으로 전환이 되냐라고 봤을 때, 내 소비자가 많아지고, 나와 같이 사업하는 사람이 나오면 나올수록, 많이 나오면 나올수록, 그 사람이 내가 하지 않아도 내 역할을 대신해서 해주게 되는 거죠. İlk başlarda işçilik geliri gibi gözükürken nereden itibaren sistem gelirine dönüyor derseniz tüketicilerin sayısı arttığında ve sizler gibi bu işi yapabilecek partnerler ortaya çıktığında artık o zamandan sonra siz hareket etmeseniz bile ürünleri alan, siz hareket etmeseniz bile kendi işini büyütmek için yeni insanları üye yapan yani kişiler girdiğinde bu iş bir anda işçilik gelirinden yani sizin bedeninizle çalıştığınız işten sistem gelirine dönmüş olacak.
그래서 애터미에서 성장하고 성공하는 데는 그렇게 많은 시간이 걸리지 않더라고요. O yüzden Atomi'de aslında başarmak çok uzun bir zaman almıyor. 빠른 시간 안에 여러분들이 애터미에서 성장할 수 있고 빠른 시간 안에 애터미에서 돈을 벌 수가 있어요. O yüzden hızlı bir zaman içerisinde başarılı olabilir ve hızlı yani kısa bir vakitte ise Atomi işi işinde iyi paralar kazanabilirsiniz. 애터미 사업도 결국에는 하루에 내가 애터미에서 사용한 시간이 얼마나 많으냐에 따라서 애터미 사업의 성공과 성장의 크기가 결정이 된다고 생각을 하거든요. Tabii ki sizin günlük olarak Atomi işine ne kadar vakit ayırdığınız, o vaktinizi nasıl kullandığınıza bağlı olarak işi içerisinde oluşan başarı hızınız, büyüme hızınız değişiyor. 예를 들어서 내가 하루에 1시간만 애터미에 대해서 얘기를 하는 사람과 내가 하루에 5시간을 애터미에 대해서 얘기를 하는 사람의 성장 속도가 같을 수가 없는 거죠. Tabii ki günde 1 saat Atomi için vaktini ayıran kişiyle günde 5 saat vaktini ayıran kişinin başarı hızı veya gelir elde etme hızı aynı olmayacaktır. 그래서 애터미에서 여러분들이 빠르게 성공하고 싶고 빠르게 돈을 벌고 싶으면 애터미 제품을 꾸준하게 쓰셔야 되고 그리고 사람들을 만나서 애터미에 대해서 얘기하는 그런 시간이 많아야 돼요. O yüzden sizlerin aslında Atomi işi içerisinde bir sistem geliri oluşturmak istediğiniz, kısa vakitte aslında para kazanmak istiyorsanız eğer Atomi ürünlerini iyi bir şekilde kullanan ve bunu da çevresindeki insanlara tanıtma işini aslında sürekli düzenli olarak yapmanız gerekiyor. 근데 그러한 행동들을 내가 어, 끊임없이 당연히 처음에는 하지만 어느 순간에 보면은 그게 내가 하지 않아도 완성되는 그런 시스템 소득의 형태로 완성되는 그런 것들을 여러분들이 경험하실 수 있어요. Ancak bu şekilde devam ettiğinizde ürünleri kullanıp daha sonrasında bu ürünleri başka insanlara aktardığınız işini rutin olarak devam ettirdiğinizde bir süreden sonra siz yapmasanız bile bu sistemin aynı şekilde işlediğini görmek için aslında bunu hani deneyimleyebilmek için ilk başta bu zamanı ve çabayı yatırmak gerekiyor. 저도 처음에는 제가 누군가를 회원가입을 해야만 제 회원들이 늘고 그리고 제가 제품을 전달을 해야만 포인트가 쌓였거든요. Tabii ki benim için de bu işe başladığım ilk dönemlerde ancak ben bir yere çıkar birine ürün tanıtırsam ancak üye sayısı o zaman artıyordu. Ben bir şey yapmasam herhangi bir şey değişmiyordu. Ben ne zaman birine ürünü tanıtırsam ancak o zaman bir online hani sistemde bir satış o zaman yükseliyordu. 근데 그런 것들을 반복하다 보니까 지금은 제가 물건을 사지 않아도 저는 포인트가 쌓이고 그리고 제가 회원가입하지 않아도 저는 하루에 100명씩 회원이 늘거든요. Ama bunu tabii ki bunları yapmam gereken bir dönem olup da bunların doğal olduğunu kabul edip herhangi ben hareket ettiğimde bir sonuç çıktığını anladıktan sonra sürekli devam ettiğimde şu an ben hiçbir şey yapmasam da benim günlük olarak alt çekimde yeni 100 kişi üye olurken ben bir şey yapmadığım durumda da benim alt çekimde satışlar yükseliyor. 그래서 여러분들이 애터미 제품을 믿으시고 애터미 회사를 믿으시고 애터미의 시스템을 믿으신다면 진짜 여러분들도 저처럼 그리고 여기 뭐 임미선 총장님처럼 빠른 시간 안에 애터미에서 성공할 수 있다고 저는 생각을 합니다. O yüzden siz Atomi'nin ürünlerini, Atomi'nin kazanç sistemini, Atomi şirketine güvenip sadece yapmanız gereken basit hareketleri günlük olarak tekrarlı yaptığınız durumda benim gibi çok kısa bir süre içerisinde veya Royal Master Mission gibi kısa bir süre içerisinde oldukça başarılı ve iyi gelire sahip biri olabilirsiniz. 그래서 애터미는 지금 전 세계 10위를 하는 회사고요. Atomi şu an küreselde aslında doğrudan satış şirketleri arasında ilk ona girmiş bir şirket. 대한민국 회사로서는 1위를 하고 있는 그런 회사죠. Tabii ki bir Kore şirketi olup da böyle bir şirkete girme sıralamasında da ilk sırada yer alıyor. 그 지금 1위를 하는 아메이는 한 70년 정도 됐거든요. Şu an ilk sırada olan Envy şirketi yaklaşık 70 yıldır aslında varlığını sürdürüyor. 근데 애터미는 불과 14년, 15년밖에 안 된 그런 진짜 아메이보다 역사가 훨씬 더 짧은 회사인 거죠. Ama Atomi zaten kurulalı 14-15 yıl olmuş. Envy ile karşılaştığında çok çok az bir tarihe sahip bir şirket. 근데 그런 애터미가 지금 애터미 본사에서 어떻게 얘기를 하냐면 2030년도까지 10조의 매출을 하겠다 이렇게 얘기를 하거든요. Tabii ki böyle açılalı fazla olmamış bir şirket yani
fazla tarih geçmemiş bir şirket olmasına rağmen kendileri yakın yıllar içerisinde satışlarını oldukça fazlalaştıracaklarını iddia ediyorlar. 이 매출을 하겠다는 거는 다른 얘기로 의미를 하면은 전 세계 1위 네트워크 마케팅 회사가 되겠다라고 얘기를 하는 거예요. Yani söyledikleri satış miktarına, satış hedefine ulaşmaları için yani dünyadaki network şirketler arasında ilk sırada yer almayı hedeflediklerini gösteriyor bu rakam. 그래서 애터미가 전 세계 1위 회사가 저는 될 거라고 확신을 하고요. 그래서 1위가 된다면 여러분들도 진짜 애터미에서 성공하실 수 있고, 그리고 여러분들이 함께 성공하고 싶은 사람도 다 진짜 애터미에서 임페리얼 가고, 네, 돈을 벌 수 있다고 생각을 합니다. Tabii ki ben de Atomi'nin ileride ilk sırada yer alacağını oldukça eminim ve böyle Atomi'nin bu şirketler arasından sıyrılıp ilk sırada yer alması ve bunu hani şirketi büyütmesi durumunda bu işi yapan herkesin işinin büyüyeceği anlamına gelir. Sizlerin imperyal olduğu ve alt ekibinizdeki insanları da başarılı yapmak istediğiniz insanların da imperyal olma yolunda ilerlediğinin aslında en büyük kanıtı olur. 그래서 애터미는 네트워크 마케팅의 역사를 새로 쓰는 그런 회사고, 그리고 애터미가 진짜 전 세계 1위 회사가 됐을 때는 정말 많은 사람들이 애터미를 알게 되고 또 애터미 사업을 할 거라고 생각을 해요. Yani bu yüzden Atomi network tarihini yeniden yazan bir şirket olarak nitelendirilip Atomi'nin listelerde ilk sırada olması durumunda bu işi yapan insanların işlerinin çok daha hızlı büyüdüğünü ve bu işi yapmak isteyen çok yeni insanların çıkacağına emin olabilirsiniz. 그래서 저도 마찬가지지만 애터미가 전 세계 1위를 하기 전에 애터미를 알게 되고 그리고 애터미 사업을 한다는 거는 저나 여러분들이나 가장 큰 행운이라고 생각을 하거든요. Ben de dahil olmak üzere Atomi'nin daha listelerde birinci sıraya yer almamışken belki çoğu insan tarafından tanınmamış bir şirketken bu işe başlayıp burada gelir elde etmek için çalışmasını düşündüğümde ben de dahil olmak üzere sizlerin çok şanslı olduğunu düşünüyorum. 왜냐하면 애터미가 성장하면 성장할수록 그리고 애터미가 전 세계 1위가 되면 될수록 많은 사람들이 애터미에 관심을 갖고 애터미 사업을 할 거예요. 그러면 내가 먼저 애터미 사업을 했다는 이유로 내 밑에 수많은 사람들이 등록이 되고 그 사람들의 능력과 노력으로 인해서 내가 성공할 수 있는 그런 시스템인 거죠. Atomi şirketi her yıl büyüyüp geliştiğinde ve tabii ki sayıları da sürekli artıp bu listelerde ilk sıralara doğru kaydığında bu işi yapan kişiler mevcutta yapmaya devam ettiklerinden dolayı insanları bu Atomi ünlendiği süre boyunca Atomi'yi insanlara anlatıp o insanları kendi ekiplerine üye yapıp o insanların yetenekleri sayesinde ve o insanların çevreleri sayesinde yine kendi sistem gelirini büyüttükleri bir avantajı yakalayacaklar. 그래서 저는 하기 싫어도 해야 되는 게 애터미 사업이라고 생각을 하거든요. Bu yüzden eğer bir şey hani yapmaktan nefret ediyorsanız bir şeyi bunu hani Atomi'de de aynı şekilde yapmaktan nefret ediyorsanız da yine yapmaya devam etmelisiniz. 지금은 애터미 뭐 할 상황이 아니야. 그리고 뭐 나는 애터미에 맞지 않아. 이렇게 생각하시는 분들도 애터미 사업을 해야 돼요. Şu an Atomi'yi yapabilecek bir uygun ortam yok ya da Atomi benim kişiliğime uyacak bir iş değil diye düşünüyorsanız bile yarın yine bu işi yapmalısınız. 왜냐하면 결국에는 그런 사람들도 애터미에서 성공할 수 있고 그리고 그렇게 성공을 했을 때 애터미가 저희한테 주는 어떤 가치가 저는 여러분들이 생각하는 거에 그 이상이라고 생각을 하거든요. Tabii ki böyle düşünen insanlar bile yapması gereken küçük hareketleri günlük olarak tekrarlı yaptıklarında da başarılı olabilirler. Aslında bu da yine Atomi'nin bir vizyonu. Hem böyle insanların bile başarılı olabilmesi aslında onların canının sıkılmasına ya da yapmak istemesinden çok çok daha üst bir duygu. 그래서 애터미는 아까도 말씀드린 것처럼 무한 단계 그리고 글로벌한 사업이기 때문에 저도 한국에서 시작을 했지만 지금은 한국 회원보다 해외 회원들이 훨씬 더 많거든요. Atomi biraz önce bahsettiğim gibi aslında normal bir insanın bile başarılı olmasını sağlayacak sonsuz seviye özelliğine sahipken globalde yani sadece kendi başladığınız ülkede değil farklı ülkelerde de bu işi büyütebileceğiniz bir iş. Ben bu işe Kore'de başlamış olabilirim ama benim şu an alt ekipteki üye sayımın yarısından çoğu farklı ülkelerde üye. 이 말은 여러분들도 지금은 여러분들 나라에서 애터미 사업을 하시겠지만 결국에는 여러분들도 애터미 사업을 하다 보면 여러분들의 나라보다 다른 나라의 회원들이 분명히 더 많아지는 그런 시기가 올 거예요.
Yani sizler şu an Türkiye'de bu işe başlamış ve aslında ekibinizin tamamı Türklerden oluşmuş olsa da bu işi yapmaya devam ettiğinizde yine bağlantılar sayesinde farklı ülkelerde üyelerinizin oluştuğu, o üyeler sayesinde ise büyük grupların oluştuğu bir an yaşayabilirsiniz. 그럼 여러분들이 잠을 자도 여러분들 반대편에 있는, 지구 반대편에 있는 회원들은 물건을 쓸 거고, 그리고 그런 포인트가 공유가 돼서 여러분들이 일을 ha지 않고 잠을 자는 시간에도 소득이 된다고 생각을 합니다. Yani sizler hiçbir şey yapmayıp uyuduğunuz ülkeniz için uyku saati olduğu dönemde farklı bir ülke için gündüz vakti olduğunda oradaki insanlar kendi ihtiyaçlarını karşılamak için alışveriş yaptıklarında siz uyku halindeyken bile bir puanın yükseldiği, puan toplanarak da sizin komisyon almanızı etki ettiği bir sistemi oluşturabilirsiniz. 그래서 여러분들이 당장 힘들다고, 그리고 당장 어떤 내 앞에 있는 상황 때문에 애터미를 포기하지 않으셨으면 좋겠어요. O yüzden sizler için şu an zor bir zaman olduğundan dolayı veya sizler kendiniz bu işi yapmanızı zor olarak gördüğünüz için bu işi yapmamazlık yapmayın. 결국에는 참고 인내하고 지속적으로 반복하면 되는 사업이 애터미 사업이고요. 그리고 Bu- 결국에는 나 혼자서 애터미 사업을 시작하지만 나를 넘어선 그런 많은 회원들이 여러분들의 회원들이 되고, 그리고 그런 포인트를, 그리고 그런 매출들을 여러분들이 다 공유할 수 있는 거죠. O yüzden bizim işimiz aslında istemesek de yaptığımız, sabrettiğimiz ve sürekli olarak çalıştığımız bir iş olup bunu aslında istemesek de sürekli olarak devam etmemiz gerekecek. İlk başta sadece sizin çabanızla, sizin hareket etmenizle gerçekleşen olaylar, daha sonrasında sizin tanıdığınız birinin tanımadığınız birinin olaya girmesiyle aslında sizler çalışmasanız bile gelir elde edebileceğiniz bir sistemin oluşmasına kadar evrilecekler. 그래서 애터미 사업은 않으면 되는, 포기하지만 않으면 누구나 다 성공할 수 있는 사업이라고 얘기를 해요. O yüzden kim olursa olsun bu işte başarılı olmasının ana nedeni yani tek bir dayanağı var. Vazgeçmeyen herkes bu işte gayet başarılı olabilir. 결국에는 임페리얼까지만 가면, 그러니까 임페리얼이라는 직급에 완주만 하면 그런 되는 사업이거든요. Yani bizim işimiz emperyal olduğunuzda sadece emperyal master denen o seviyeye ulaşıp dokunduğunuzda bile mükemmel şekilde tamamlanan bir iş. 그래서 애터미에서는 뭐 1등으로 되냐, 2등으로 되냐 이런 것들은 중요하지 않아요. 그냥 내가 애터미 사업을 시작해서 결국에는 그냥 내 상황에 맞게 하다 보면, 그리고 임페리얼까지만 가면, 완주만 하면 그런 되는 사업인 거죠. O yüzden bizim işimiz kimin birinci olup kimin ikinci olduğuyla bağlantısı olmamakla beraber sadece kendi olduğunuz durumda kendi mevcut şartlarınıza göre en iyi çalışma planını oluşturarak bunun için çalıştığınızda ve Imperial Master olduğunuzda mükemmel şekilde tamamlanmış bir gelir yapısı oluşturduğunuzda biter. 그래서 애터미 사업은 또 상한선이 있기 때문에 제가 여러분들보다 먼저 애터미 사업을 시작했지만 결국에는 여러분들과 저나 똑같은 직급, 똑같은 수당을 받게 되고요. Ve Atomi'de kazancın bir sınır çizgisi olduğundan dolayı ben sizlerden daha önce Atomi'ye başlamış olsam da belli bir seviyeye geldiğimizde aslında sizlerle aynı şekilde komisyon kazanıyorum. 그래서 애터미 사업이 절대 늦지 않았어요. Böyle bir özellik olduğundan dolayı ister Atomi'ye bugün başlayın ister yıllar sonra başlayın fark etmeksizin geç kalma gibi bir durum yok. 이런 상한선이 없으면 먼저 시작한 사람이 모든 돈을 가져가기 때문에 늦었다고 얘기를 할 수 있겠지만, 애터미는 끝이 있는 일이기 때문에 저희 어머니가 저보다 먼저 애터미 사업을 하셨지만 저희 어머니나 저나 똑같은 수당을 받게 되고, 여러분들도 결국에는 저랑 똑같은 수당을 받게 될 거예요. Eğer böyle kazançta herhangi bir sınır çizgisi olmasaydı o zaman ilk başlayan kişiler her zaman en fazla parayı kazanan kişiler olurlardı ve tabii ki burada geç kaldığınıza dair söylentilere maruz kalabilirdiniz ama böyle bir sınır çizgisi olduğundan dolayı şu an annem benden çok uzun yıllar önce başlamış olsa da belli bir seviyede ben annemle aynı komisyonu kazanan gelir sınırında buluşan biri olmuş oluyorum. 그래서 제가 2020년도에 애터미를 시작을 해서 이제 애터미에서 받은 소득을 이제 제가 보여드릴 건데요. Daha sonrasında ben aslında 2020 yılında Atomi'ye başladığım andan itibaren şimdiye kadar kazandığım parayı göstermek istiyorum.
그러니까 저는 애터미를 2020년도에 딱 시작을 해서 2020년도에 이런 그 한 56만 리라를 애터미에서 네, 받았고요. Ben 2020 yılında Atomi'ye başladığımda yani 2020 yılının Nisan ayında Atomi'ye başlayıp 2020 yılının Aralık ayındaki toplam gelire baktığımda yaklaşık 570 bin TL kazanmış oluyorum. 그리고 2021년도에도 성장을 해서 네, 140만 리라 그리고 2022년도에도 320만 리라를 애터미를 통해서 벌었습니다. 2020 yılında da tabii ki biraz daha gelişme olarak yıllık gelirim 1 milyon 481 bin TL'ye ulaştı. 2022 yılında da yıllık gelirin 3 milyon 275 bin TL'ye ulaştığını görüyorsunuz. 그리고 2023년도에도 720만 리라 그리고 2024년도 작년에도 760만 리라를 애터미를 통해서 제가 받았고요. Daha sonrasında 2023 yılı ve 2024 yılı olmak üzere yaklaşık 7,5 milyon TL kazanılan bir gelir yapısına sahibim. 그래서 애터미는 진짜 많은 돈을 벌 수 있는 일이고, 그리고 내가 어떤 계속 일을 해서 버는 돈이 아니라, 진짜 제 회원들이 쓰는 그런 포인트에 의해서 제가 수당을 받는 거다 보니까, 진짜 저는 애터미 사업을 선택을 하길 잘했고, 이런 완벽한 경제적인 자유를 이제 누려가고, 얻어가고 있는 거죠. Ve Atomi'de gördüğünüz gibi bir sistem geliri yani sizlerin belli bir vaktini ayırıp oluşturduğunuz sistemle daha sonra siz çalışmadan da gelir elde edebileceğiniz bir gelir. Bu gelir de sizlerin ekibinizi oluşturduğunuzda tüketicilerinizin ürünleri satın alırken oluşturduğu puan onların da kullandığı sizlere kadar ulaşılan puan sayesinde hem ekonomik hem de zaman özgürlüğüne sahip olup bu şekilde özgürlükleri çalışmadan 그래서 karşılayabilirsiniz. 제가 뭐 1시간 동안 이렇게 애터미에 대해서 말씀을 드렸는데 이 시간으로는 사실은 애터미를 완벽하게 말씀드리기 짧고 그리고 여러분들도 애터미를 받아들이기에는 너무 짧은 시간이에요. Tabii ki ben yaklaşık bir saatte sizlere Atomi ile ilgili bilgiler sunuyorum ve bu bir saat tabii ki sizlerin Atomi'deki tüm bilgilere sahip olması için oldukça hani kısa bir zamanken bizim de tüm olduğumuz hani hedefleri anlatabilmemiz için de oldukça kısa bir zaman. 그래서 여러분들이 이런 스폰서가 주관하는 이런 미팅에 계속 참석하셔서 애터미 사업을 알아보시고요. 그리고 더 중요한 거는 애터미 본사에서 하는 뭐 석세스 아카데미나 원데이 세미나에 여러분들이 꼭 참석하셔서 애터미 사업을 진짜 알아보셨으면 좋겠습니다. Bu yüzden tabii ki sizlerin de hani bir saat içerisinde anlaması zor olan içerikler. Bunları sürekli olarak tekrar edebilmek için sponsorlarınızın düzenlediği Zoom toplantılarına düzenli katılım sağlayarak şirketin düzenlediği Success seminerler ve One Day seminerleri de düzenli olarak katılım sağlayıp bu bilgileri her geçen gün bilgilerin üzerine her geçen gün yeni bilgiler koyarak öğrenmenizi umuyorum. 그래서 여러분들도 진짜 애터미를 통해서 많은 돈을 버시기를 바라겠고, 그리고 애터미에서 진짜 얘기하는 경제적인 자유, 그리고 시간적인 자유를 다 얻으시기를 바라면서 애터미 오늘 강의를 마치도록 하겠습니다. Sizlerin de atom işi içerisinde büyük gelirlere sahip olduğunuz ve her zaman vaat edilen zaman ve ekonomik özgürlüğü de alabildiğiniz bir aslında iş olmasını umuyorum. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. 감사합니다. 한번 좋은 강의 해주신 김우진 총장님한테 감사드립니다. Tabii eğitimi için bize yani böyle güzel bir eğitim veren Kim Ucun'a teşekkür ederiz dedi. 사실 지금 새벽 4시 다 돼가는데 이 시간에 강의를 한다는 게 쉽지 않아요. Şu an Kore'de sabah karşı saat 4 ve tabii ki bu saatte uyanıp böyle bir eğitim vermek oldukça zor. 근데 이 시간에 강의해 주셔서 정말 정말 더 감사드리고요. Tabii ki böyle bir vaktini ayırıp bize eğitim verdiği için de teşekkür ederiz. 네, 시간이 좀 늦은 관계로 바로 사진 찍고 끝내도록 할게요. Sizler için de geç bir saat olmadan son olarak fotoğraf çekinip toplantıyı bitireceğiz. 네, 저희 사진 포즈 한번 해주시고 사진 찍을 수 있는 분들은 좀 펴주세요. Kalp yapın diyor. 잠시만 기다려주세요. Biraz bekletecek. 잠깐만요.
됐습니다. 이렇게 고생하셨습니다. 좋은 저녁 되세요. 알겠습니다. 네. herkese zahmet ettiniz. İyi akşamlar. 좋아요. 더 주무세요. 수고하셨어요. 네, 감사합니다, 네, 팀장님. 성경 수고하셨어요. 응.